Инсул ракьалдасан рачӀарал гьалбал. Нуж гьобол гьаризе рохун руго ниж. Хунзахъ тӀалъиялъул саламгун щварал, баркала нужее, ниж кӀочон течӀел. МагӀарухъ бижараб гъотӀол гӀаркьел ниж, къисматалъ рачарал кваранлъиялде, росу-ракь кӀоченчӀел, тӀалъи хириял, гьари цӀакъ кӀудияб, тоге ниж рехун. МагӀарул гӀадатги гьобол вокьиги нижер цадахъ буго, гъорлъ течӀого. Ккаралъур ратизе цадахъ рахъине нужеца ругьел бай, ниж хӀадур руго. Сахлъи кьеги нужее сахал ишазе. Чорхой къуват кьеги хӀалтӀи гьабизе. Чилъи рекӀее кьеги ритӀухъ хьвадизе. Таваккал цӀикӀкӀаги церехун ине. 8 марта — день торжественный, день радости и красоты. На всей земле он дарит женщинам свои улыбки и цветы. Мама, мама, я помню твои руки с того мгновения, как я стал сознавать себя на свете. За лето их всегда покрывал загар. Он уже не отходил и зимой. Он был такой нежный и ровный, только чуть-чуть темнее на жилочках. А может быть, они были и грубее, руки твои. Ведь им выпало столько работы в жизни. Но они казались мне всегда такими нежными, и я так любил целовать их прямо в темные жилочки. Да, с того самого мгновения, как я стал сознавать себя, и до последней минуты, когда ты, в изнеможении, тихо, последний раз положила мне голову на грудь, провожая в тяжелый путь жизни. Я всегда помню руки твои в работе. Я помню, как сновали они в мыльной пене, стирая мои простеньки. Когда эти простеньки были еще так малы, что походили на пеленки. И помню, как ты зимой тулупчики несла в ведра на коромысле, положив спереди на коромысло маленькую ручонку в рукавичке. Сама такая маленькая и пушистая, как рукавичка. Но больше всего на веки вечные запомнил я, как нежно гладили они, руки твои, чуть шершавые и такие теплые и прохладные, как нежно гладили они мои волосы и шею, и грудь, когда я в полусознании лежал в постели. Я целую чистые, святые руки твои. Ты провожала сыновей на войну. Если не ты, так другая, такая же, как ты. А если эта чаша миновала тебя, то не миновала другую, такую же, как ты. Но если и в дни войны у людей есть одежда на теле, и стоят скирды на поле, и бегут по рельсам поезда, и пламя бушует в доме, и чья-то незримая сила поднимает воина с земли. Все это сделали руки матери моей, моей, и его, и его. Оглянись же и ты, юноша, мой друг, оглянись, как и я, и скажи, кого ты в жизни обижал больше, чем мать? Не от меня ли, не от тебя, не от наших ли ошибок, неудач и не от нашего ли горя сидели жалеют наши матери. А ведь придёт час, когда мучительным упрёком обернётся сердцу всё это у материнской могилы. Мама! Мама! Прости меня, потому что ты одна, только ты одна можешь прощать. Положи на голову руки, как в детстве, и прости. Воспеваю вновь, что вечно ново, и хотя совсем не гимн пою, но в душе родившееся слово обретает музыку свою. Но когда скажу я, как впервые, это слово чудо, слово свет, встаньте, люди, павшие, живые, встаньте, дети бурных наших лет, встаньте, сосны векового бора, встаньте, распрямитесь, стебли трав, встаньте, все цветы, и встаньте, горы, небо на плечах своих подняв. Слово это — зов и заклинание, в этом слове сущего душа. Это искра первая сознания, первая улыбка малыша. Женские руки. Целую, низко голову склоня, я миллионы женских рук любимых, их 10 добрых пальцев для меня, как 10 перьев, крыльев лебединых. Они для миллионов хлеб пекли. Я полюбил их хлебный запах с детства. Во мне, как в очаге, огонь зажгли те руки, перепачканные тестом. Чтобы земля всегда была чиста, они слезой с неё смывают пятна, как живописец с чистого холста фальшивый штрих смывает аккуратно. Тогда приходит трезвостью беда, тогда приходит радость, опьяняя. Те руки женские тогда целую, низко голову склоня. Кидаго рохаралги, кидаго разиго рачӀарал гьалбадеридасан. Ниж, в самом деле, гьаниб хъутаналда рикӀкӀаде ккун, цо дагьа нижер нужехъе гӀун тӀоларо. Нужеца цо кӀудияб гьанихун жо гьаги гьолароха гьайкьунги, ниж къварагь хӀалалъ нижеда тӀада пишаца гьетӀезе гьолел рукӀуна, бажарарщин жо гьолел рукӀуна. МагӀарул яхӀги, намусги, ватӀан бокьиги, цӀикӀкӀаразул адаб-хъатирги. Программалда рекъон малъиз кколел предметги лъиезе бичӀчӀизе гьолел кьолелги рукӀунха. Нижее бокьилан, нужеца, в самом деле, ха цо дагьа нижер квер гӀун тӀамани. Просто гьаладинан рачӀун, цинги нижги цохӀого чагӀи рукӀин бихьун, цинги нижер ахӀвал-хӀал лъан, цинги бажарулев вугонани нижер батара гӀузруялъе цо-цони кумекги гьунха. Цинги нужее баркалла, ниж цӀакъ рохана жакъа нужер гьалдаса, рачӀиналдаса. Цинги сахлъи кьеги нужее, къуват кьеги нужее, район данде ячине, гьеб кӀвара жо гьелъие лъикӀщине жо гьайзе. Цинги районалда лъикӀун вугилан орахалъ, Хунзахский районил орахалъ, цо хасса чӀухӀи ун жив-жив чиясул. Гьелъие стараться гьолел рукӀунха ниж гьитӀинавгунги вклад вложить гьайзе. Баркалла нужее. Бищун цебе, хӀурматиял руччаби, дие бокьун буго нужеда баркизе. ТӀаде щолел ругел нилъер международный руччабазул къо. Гьаризе нужее кӀудияб сахлъи, август бергьенлъаби, конечно, нужеда бараб буго нижер гӀумру. Нужеда кӀолеб батани, нижеда кӀочон толин батӀияб школаги яги хъутабазда ругел росабиги, яги гӀадамалги, жамагӀатги, конечно, мекъи руго нуж. Ниж гьанирги щун ругана, нижеда гьабги бихьун бугана, гьабги лъала, нужер ругел унтаби лъала, но жакъа вала жани, конечно, приоритет районалда ругел чан, нужер министерствоялъ дадабни кумек щолеб бугелъул, нужер обеспечениеги кинабго лъикӀ буго, нилъер районалда бугелдаса. Поэтому в первую очередь нижеца цо дагьаб цӀикӀкӀун тӀалаб гьабулеб районалъул, но нужги нижеда кӀочон тунеб жо, нужеда кколеб батани, нижеда лъаларила, ниж куталда следить гьарула нужеда хадур, ниж рохарал ругона, вот, нижер районалъул представителал. Нуж захӀматал условияздаги руго, хъутаналдаги руго, рехун тун жамагӀаталдаса рикӀкӀадаги руго нуж. Цинги, ну, тем не менее, нилъер букӀине кколеб яхӀги, намусги цӀунун, нилъеца кьезе кколеб, лъималазе кьезе кколеб тарбияги кьун, лъайги кьун, нужецан нилъер район цебетӀезабулеб буго налса. Хъудалда ниж чӀухӀарал руго, ниж рохаралги руго илдаса. Дие бокьун буго, жакъа нижеца, жакъаги хасонги гӀемераб бицунеб буго руччабазулги бицан. Нилъер руччабазда тӀаде ккараб къоги, цинги нилъер руччабаз борхараб къоги, нилъер умумуца борхараб къоги, ниж жакъа рачӀун ругана, нилъер орден Ленина босараб представитель БакьайчӀиса, цинги депутат Верховного Совета Советского Союза йикӀарай чӀужу, дуба рокъоб бицунеб мехалъ, рехун тун лъималгун, рехун тун хъизангун, нилъеца бахъинабулеб гуро магӀишат тӀаде. Лъилниги ургъел гьечӀун, лъималазул, хъизаналъул рехун кинабго жоги тун, лишь бы магӀишат тӀаде бахъинабулеб гуро нилъер гӀадамаца. Нилъеда лъала рагъ лъугьун хадуб, рагъул замана, вплоть до даже Дагъистаналда, чанги чиясда, может, лъалеб батичӀого бугела, нилъер Дагъистаналда уже окопал рухъулел ругана, оборонительное сооружение. Гъора ругана кинал руччаби хӀалтӀил, гъорищ Кавказалда киса-кирего рагъда, жиб-жиб участокалда киса-кирего гьечӀо цониги направление, нилъеца руччабаца мисал бихьизабичӀо, нилъер руччабаца яхӀ рехун тараб цониги бугинчӀо нилъер период. Жакъа, тем более, жакъа цӀикӀкӀун ккун буго руччабаде, киса-кирего дица цонги абулеб буго данделъиялда, 80% бокьараб школалда руго руччаби. Школа щиб, школа буго нилъер основа. Нужеца кьечӀони лъайги, нужеца кьечӀони воспитаниеги нижее киса гъорщулеб? Кинабго жо байбихьулел чагӀи руго нуж. Дие бокьун буго гьаризе нужее сахлъи киназего. Таги нуж киналго сахлъиялда, цинги кьеги нужее терпение. Гьал лъималазе гьаб гурони малъарабги гьабуларел заманги хисун бугел лъималазе кьезе воспитание. Нилъер магӀарулазул, нилъер умумузул букӀараб воспитаниеги, нилъер патриотизмги гьал лъималазда кӀочон течӀого бугине. Распоряжением номер 71-Р от 4 марта 2021 года администрация муниципального района Хунзахский район Республики Дагестан в связи с Международным женским днём 8 марта и за добросовестный труд наградить именными часами администрации муниципального района Хунзахский район директора Арадинской средней общеобразовательной школы Хунзахского района Махмудову Бека Гаджидадаевну. Может быть. Дие бицине бокьун буго, гьаниб школа, жакъа гьаниб нужер школада гуро тӀокӀалде гьабсагӀат программалда гьечӀо. Вот это тоже нужедухъе внимание буго. Дие гьаб бицине бокьун, нужер гьаниб буго воспитательный. Нужер школа, хъутанс буго школа, рикӀкӀад бугин авананиги, нужер гурого школа Дагъистаналда, Москвалдаги рачун, международный конкурсазда участвовать гьарун, лауреатлъи щварал чагӀи цохӀониги школалъул гьечӀо нилъер республикалда. Чаналиги сон тӀатӀала нужер кьурдухъал ясал, озорные девчата, цо гӀахьаллъи гьавуна Москвалда бугеб галерея Зураба Церетели, дораги цере рахъин гьавун, гьезаса гьал рачӀел хьвалагьун чӀун вукӀун. Гьанчиги ахӀана, дос дица абуна, асул художественный руководительлъус гьаналъ гьечӀин, гьанчи рачӀун жарнарин, эрхизун ГьоцӀалил школ бачинин дица довен кьун, сон как раз Ирина Богачева йиго, аздаги лъала дора нижеца цадахъ рукӀарал ясадаги лъала до, хаду-хаду цеги додина нужеца участие гьавизе ракӀал буго. Гьединго республикалда тӀоцеве нужер гьанисан бачӀана проект «Милосердие. Дети детям». ТӀоце нуж, дида нуж рихьар баккана гъоб, гьал коллективги бачун рачӀана, интернат «Забота» буго, ваваруги унтар лъимал жанир руги, гъоре рачӀана, рачун лъималго концертный программаги бачун. Гъоздаго аскӀоб буго ветераназул республиканский пансионат. Гьениги бихьизавуна нужер лъималаз ясаца жодорг буги гьунар. Гьенисаги ана гьел централде республиканский для несовершеннолетних буго, гьениги бихьизавуна. Гьелдаса хадуги нужер лъимал ясал ккана Суздалалде. Гьеб дида нужер, гьеб гьазул буги гьунар лъалар чагӀазул бицун буго дицаго, нуж хъутаналда отдалённо рукӀинон, нуж лъалареб бакӀ гьечӀин авизе. Нужер участие международный фестиваль букӀара, гьеб гьенир рагӀи нужер рахъилъан, нужер гьанада коллектив бугин, гьебги зан кӀудияб жого. Дун чӀухӀарего, нилъер районалъул буго общественная палата. Нужер Бека Гаджидадаевна ккола гьеб общественная палаталъул член. Гьединаб командала чагӀиги рукӀун, нижер общественниказ рахъалъанги ккола дида нилъер районалъе букӀинин нижедасан хайир, гьанчи лъагӀан гьабичӀого хутӀара, нижедаса гьоркьо бихьичӀого, рагӀичӀого хутӀа жо батанани, жакъа нужеца рахъун нижедаги абеха, нилъерго, нижего как кумекчагӀи администрациялъул. Уже баркал кӀудия, баркал руччабада гьеб бачӀунебги нилъерго 8 март, кӀеги нужее талихӀ. ХӀурматиял ясал ва яцал, руччаби, изну кье дие дидаго рахъалъанги, районалъул жамагӀаталъул председателалъул рахъалъанги баркизе нужеда тӀаде щвараб праздник 8 март. Цинги жакъа ниж районалъул хъулухъалда ругел, районалъул бетӀералъул руководствоялда гъоркь, жакъа хъутаналда ругел захӀматчагӀазе, цинги гьединго педагогический коллективазе, дошкольный образовательный учреждениезе нижеца гьабулеб мероприятие ТӀануси росулъ хъутаналда, Новотанусинский средний школалда, лъул территориялда. Нужеда лъалеб батила, 10 соналъ щвезегӀан гьедин мероприятие нилъеца хъутаралда гьарулароан, тӀоцебесеб мероприятие гьабуна ГӀарада школалда 10 соналъул март моцӀалда гьадинаб мероприятие. Бищун цебе гьеб идея поддержать гьабура Бикаеги кӀудияб баркала буго. Гьединго Расул Дибиров, председатель колхоза, гьесги кинаб къваригӀунщинаб сурсатал чӀезавуна. Эту идею поддержал нилъер руководитель территориального управления образования ана Сагид Хусен Магомедович. Гьесги поддержать гьавуна. Дида ккола бищун лъикӀ лъун бугин нилъер район. Да, цинги. Гьелдаса хадуб гьеб традицияги рехун толел гьечӀо, гьале жакъаги цеве вачӀа главас. Нуж рехун тун ругил абизе, нужер цо гьедигӀанго мусан гьарун ругил абизеги бегьиларо, щайгурелъул хъутаналда ругел бахиллъун магӀарухъе ругел руго, магӀарухъе ругел бахиллъун хъутаналда ругел руго. Нужер гьаниб газги буго, кинав условияги руго, цин магӀарухъасе кинав жоги гьабуна, и образованиялъулги, конечно, обеспеченность нужер дагьаги цӀикӀкӀарав нижер муниципальный казённый учреждениеса, дида кколаха, бищунго нилъеда гьоркьоб букӀин кколеб жо хъутан магӀарухъил абичӀого, нилъеца рижараб бакӀ кӀочен тезе бегьуларо. Нилъ щиб наслуялъул, щиб районалъулали, нужеца цебе толеб гьечӀо, нужер мисал босун цогидаца тоге. Тавфикъ кьеги нужее, яцал, ясал, тӀаде-тӀадеги гьадин, цинги нижеда гьанир ратизеги, цинги чорхое сахлъиги кьеги, рокъоб бугелъи цӀикӀкӀаги, унти-щокълъи дагьаги, далъаги, жиб-жиб соналъ нилъ гьадин тунцац кӀодоги гьез нужее сахлъиги кӀудияб баркала. Баркала, нижеда лъала, нужеца ниж кколелъиги лъала, нужер поддержкаги дуца лъал ракӀалде щвезабуна, гьаниб букӀараб мероприятиеги нужер лъала, нижеца гъоб с каким энтузиазмом, с кинав хинлъиги, берцинлъиги гьоли коллектив буго. Мы очень рады. Вам большое спасибо, огромное спасибо, что пришли поздравить наш коллектив, потому что наш коллектив больше женский коллектив, лъабго бихьинчи гурин коллектив учителей, остальные все женщины, хӀалтӀули, творческие женщины, им нужее баркала буго, жакъа кӀодо гьун, жакъа нуж баркизе рачӀарал.